Hk'a chehˇ le, chehˇ sha chehˇ laˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha a nyi ha, ngaˬ ha shaˍ shaˍ a taw a g'aw shehˍ k'ai pa taw, yaꞈ shawˉ shiˍ nyi mvuhˇ shawˉ, awˬ yanˇ chi mehˍ ha k'awꞈ g'a mvuh htaˇ kaꞈ gaˬ yawˇ a nyi ha shaˍ leh, g'aw yuˬ shehˍ k'ai ve, awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nuˉ teˇ maˇ haꞈ pehnˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, a viˉ a naˍ, a cawˇ a paˉ, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma taˍ leh Hkriꞈ yaˇ leh leh vaˬ haꞈ taˍ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˇ k'awꞈ caˉ ve yaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ leh leh, chehˇ sha, cawˇ sha, dawˇ sha gaˇ sha, caˇ meh dawˬ meh, zuhꞈ meh k'aˍ meh cawˬ ve, yaꞈ nyi chehˇ haꞈ na k'o, heh bawˆ dawˇ haꞈ teˇ yawˇ chi teˇ hpaˍ liˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ sha cawˬ sha ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ngaw gaˇ yaw. Maꞈhtehˍ liꞈ 16 maˇ 26 leh Maˍkuˆ liꞈ 8 maˇ 36 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ lo miˬguiˬ leh leh hpu a shaw g'a ve liˇ, yawˇ ve a shaꞈ suhˉ ve ve aˬ htoꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ le ceˇ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teˇ yaw lehˬ, chi ve Liꞈ hpu chi ve teˇ maˇ tawˇ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ ke laˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ te le oˇ ve, a nyi chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ nuˬ yehˬ daꞈ maˇ cawˬ ve pehˬ-oˬ dawˇ shehˇ ve, lo nuˬ lo daꞈ maˇ g'a ciˇ ve pehˬ-oˬ leh dawˇ shehˇ ve, kanˉ nuˬ maˇ kanˉ paˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve ve pehˬ-oˬ leh dawˇ shehˇ ve hk'e liˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ca pehˇ taˇ lawˬ. Miˬguiˬ chi ve teˇ hpaˍ leh leh hpu a shaw g'a ve liˇ, a nyi ve a shaꞈ suhˉ ve aˬ htoꞈ awˬ bon cawˬ leh ceˇ awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ shuˍ le ve a nyi ve a shaꞈ chi ve awˬ mvuhˇ haˆ hk'aˬ hk'aˬ suhˍ nyi g'a leh haˉ g'a leh a leh, hk'e ve chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ pa taw, teˇ nyi ve a meh hkawehˇ taw, aˬ htoꞈ ha g'awˇ ciˇ leh chehˇ chehˇ liˇ a nyi ve a shaꞈ suhˉ ve ve htaiˍ hkawˇ jaˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jaˇ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yaˇ-oˬ. Chi pa taw, a nyi dawˇ mawˬ tuˬ yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ haꞈ laˇ sheˍ dawˇ mawˬ sheˍ. A shu a te leh laˇ gaˇ sheˍ law le. A shu nawˬ haꞈ yehˬ hpu hpawˇ kiˬ a yeˬ le, dawˇ mawˬ jaw laˇ. Ngaˬ hehˉ haꞈ-oˬ, maˇ lo yuˇ htaˇ lo la leh mawˬ mehˍ teˇ hpaˍ laˇ yaw hk'e liˇ hehˉ yehˬ hpu hpawˇ maˇ kiˬ yaw mehˍ. Nyi hehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ beˬ shiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ hehˉ yehˬ hpu hpawˇ maˇ kiˬ yaw mehˍ. Hk'e awˬ meh leh gaˇ shehˇ yaw. Hk'oˆ te leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ haꞈ a nyi laˇ gaˇ sheˍ law le k'oˆ ce. Dawˇ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ viˉ shiˍ chi hkawˇ te ngawˬ yeˬ, Church World Service ve teˇ maˇ cawˬ lawˬ. Uˬ ve haꞈ cuˇ leh, pu hpu yuˇ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ laˇ yeˬ haꞈ hpu ve geh yuˬ leh, yehˬ hpu hpawˇ kiˬ ve leh laˇ laˬ yeˬ law mehˍ. A nyi teˇ hpaˍ teˇ pehˍ awˬ g'a shehˍ g'uˇ paˆ teˇ pehˍ awˬ maˇ shehˍ g'uˇ cawˬ naˍ leh, hk'e liˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ yaw. Chaw teˇ ceuˬ haꞈ gaˬ ve tuˬ chaw teˇ moˍ g'a cawˬ yaw. Chaw teˇ ceuˬ haꞈ hpehꞈ ve tuˬ awˬ pon teˇ pehˍ g'a gaˬ yaw. A nyi Church World ve teˇ ceuˬ, uˬ ve a nyi haꞈ maˇ gaˬ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ la tuˬ yehˬ hpu hpawˇ maˇ k'oˆ, Luꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, a nyi la kiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ngawˬ aˬ htoꞈ yuˬ ve kiˬ leh la tuˬ le. Uˬ ve teˇ moˍ a nyi haꞈ gaˬ yaˇ pa taw, a meh yaˇ nyi a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo la leh, g'a caˇ g'a dawˇ pehꞈ shaˍ shaˍ te chehˇ yeˬ. Chi ve dawˇ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ chi liꞈ hpu g'a laˬ yeˬ k'oˆ yeˬ. Nawˬ leh ngaˬ miˬguiˬ teˇ hpaˍ shiˍ shaw g'a ve liˇ miˬguiˬ oˇ ve, miˬguiˬ g'a ve ve yawˇ g'a leh nawˬ ve yaˇ, ve awˬ beˬ shiˍ liˇ nawˬ ve yaˇ-oˬ. Leh leh hpu a cawˬ g'a shehˍ leh hk'a cawˬ chehˇ miˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ ruˇ zuhˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve, ve hpehꞈ yehˬ teˇ hpaˍ, nyiˇ htaꞈ caˇ yehˬ teˇ hpaˍ liˇ nawˬ ve yaˇ miˬguiˬ te g'a ve le. Chi leh mehˉ nyi ma lo, Washington DC, Donald Trump leh mawˬ ve Biden teˇ hpaˍ liˇ nawˬ ve yaˇ leh hpehꞈ yaw. Hk'e taw ve k'oˆ yaw mehˍ awˬ hk'e. Yaˇ nyi awˬ hk'e chi htaˇ lo chehˇ laˬ lehˬ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ liˇ a nyi ve awˬ to suh ve leh co ha chi htaiˍ hkawˇ maˇ g'a ve co co maˇ laˇ k'awꞈ g'a geh ve. Teˇ chaw leh awˬ bon maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi chi hk'e k'oˆ maˍ le. Hk'e pa taw yaˇ nyi haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ ngawˬ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a dawˇ ngawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gu lawˬ leh, Kaˇlaˇ geh k'ai leh, liꞈ hpu henˇ leh, awˬ hk'aˇ ca leh, chi ve missionary teꞈ tuˬ ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ hk'aˇ chi ve haꞈ ca leh teꞈ tuˬ a yeˬ chi ve a taˍ ve yaˇ-oˬ. Hk'e a meh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ awˬ shaˍ nuˇ chehˇ yeˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Bon maˇ geh, liꞈ, a nyi bon kanˉ shiˍ kanˉ hk'e teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hehˉ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ dawˇ maˇ dawˇ g'a maˇ te g'a hk'e te pa taw, a nyi chi hk'e te hk'e chiˇ baˬ laˬ ve, g'a te g'a naˬ g'a te g'a naˬ meh meh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ leh shawˍ suhˍ kaꞈ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ mehˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ sha jaˇ awˬ, co ha hpawˇ suhˍ kaꞈ ve teˇ yanˇ kaꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ nyi geh chehˇ laˬ e shawˍ suhˍ ve hkawehˇ te le. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon a nyi maˇ dawˇ ngawˬ leh kaꞈ maˇ te ve, a shu te cawˇ le. G'uˇ yeˬ chi ve dawˇ ngawˬ leh dawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ geh k'ai leh, missionary ve awˬ moˍ ceh daꞈ leh, ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ moˍ g'uˬ leh, henˇ leh, yehˬ hehˉ geh lo baˆ yuˬ leh te k'ai chehˇ ve, teˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Leh chi pa taw, te tuˬ loˍ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. G'uˇ yeˬ ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ, ha leh bon hkawˇ maˍ ve g'uˇ yeˬ g'awˬ, a nyi ca dawˇ g'a, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, a heh kaꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'e leh dawˇ g'a yaw hk'e le. A meh a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo le ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ te tuˬ, teˇ kiˬ te cawˇ jaˇ ve cawˇ lawˬ mehˍ. Awˬ lawn ve a nyi yaˇ teˇ hpaˍ duˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ meh ceh yaˇ oˬ. Chi ve chi leh maˇ heˆ. Kaˇlaˇ geh leh maˇ heˆ, ngaˬ teˇ hpaˍ meh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, Laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve shawˍ hkuˇ leh, teˇ shiˉ teˇ pawˆ, ngaˬ nyi ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ, chaw yaˇ nehˬ chi hk'e te mehˍ ve chehˇ yaˇ hkawˇ te g'uˬ tuˬ le, jehˬ daꞈ chehˇ yaˇ, gu lawˇ chehˇ yaˇ, chi hk'e pa taw teˇ g'aˇ tuˬ dawˇ law chehˇ yaˇ oˬ. Hk'e chi te chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi a meh a te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a mawˬ laˇ tuˬ hkawˇ nyi haˉ ve, pawehˇ teˇ maˇ cawˬ ve mehˍ. Haˍ caˇ haˍ dawˇ leh pawehˇ te leh, ngaˬ hehˉ ve awˬ moˍ chi ve dedication te ve, taˍ yawˇ yaˇ leh, G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ viˇ leh chiˇ mawˬ sheˍ, pawehˇ teˇ maˇ cawˬ ve mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo laˇ tuˬ liˇ chaw leh leh vaꞈ haꞈ kuˬ a yeˬ yaˇ oˬ. Caˇ maˇ law liˇ, hkawehˇ tawˍ g'a caˇ liˇ hkeh tawˍ leh te chi ve laˇ sheˍ teˇ hpaˍ caˇ leh, tawˇ geh ha leh bon hkawˇ na leh tawˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ henˇ tuˬ tuˬ paˍ kuˬ a yeˬ yaˇ oˬ. September 11, 10:30, awˬ tiˍ g'awˬ maˇ lo ve yehˬ puˍ kiˬ hpaw kiˬ na ve shiˍ aˬ. A pehˍ hkawˇ ve awˬ teˇ maˬ a pehˍ oˬ ve, a pehˍ hkawˇ hpaw kiˬ na ve maˇ ve, maˇ lo ve laˇ ve, 10 o'clock gaˇ ve taˍ ve law mehˍ. Bon lawˬ yeˬ hk'e te ve awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo laˇ tuˬ a ve a naˉ teˇ g'aˇ le a kuˬ a yeˬ yaˇ oˬ leh, caˇ hpehꞈ liˇ liˇ laˇ, caˇ maˇ hpehꞈ liˇ laˇ, k'awˇ peˍ laˇ gaˇ liˇ laˇ, laˇ maˇ gaˇ liˇ naˬ lo biˇ lo liˇ, a ceh ca laˇ leh ca mi leh ca na ngawˉ laˬ laˇ shu te teˇ hpaˍ kehˬ awˬ g'uˇ suhˍ liˇ a nyi tawˇ geh a, oˇ hk'e te shu hkawˇ te leh ga daꞈ tuˬ hk'e nyi geh lo lawˬ hk'awꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ, kanˉ chi ve teˇ yawˬ ngaˬ hehˉ leh maˇ heˆ awˬ mehˍ. Awˬ viˉ liˇ ngaˬ hehˉ leh taˇ pehˍ laˬ. Dawˇ chiˇ kaˇ liˇ ngaˬ hehˉ leh taˇ chiˇ kaˇ laˬ. Nawˬ liˇ ngaˬ liˇ chaw tuˬ ve chi ve, venˇbaˆ hk'aw maˇ geh venˇ kaˇ leh htaiˍ hkawˇ sheˍ haˆ, haˆ sheˍ tuˬ ha hpehˇ ve, a nyi venˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ va shaˉ leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ laˬ chaw teˇ hpaˍ yeˬ la mvuh la leh awˬ g'uˇ suhˍ lo uiˍ daꞈ tuˬ a te venˇ kaˇ ve nawˬ liˇ ngaˬ liˇ kanˉ cawˇ laˬ ve mehˍ. Hk'e pa taw awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hpehꞈ a. Cuˇ yiˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ cuˇ yiˍ hpehꞈ a. Hpu shi cawˇ ve teˇ hpaˍ liˇ hpu shi tanˇ. Oˇ hk'e te leh yuˬ leh tawˇ geh puiˉ kiˬ leh awˬ hk'aˇ chi ve uiˍ leh te k'ai tuˬ a lawˬ hk'awꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Leh hk'e te awˬ moˍ board member, founder member ve ngaˬ hui ve founder member te chi ve awˬ hkiˉ peꞈ taˍ yaˇ teˇ hpaˍ taw leh, teˇ pawˆ leh chaw hk'a pehꞈ lo k'ai leh teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ liˇ kuˉ tawˆ yanˇ hk'e leh maˇ cawˇ hk'e liˇ, chaw leh leh hpaˍ geh leh board member awˬ hk'aw lo founder awˬ hk'aw lo awˬ meh ga kiˬ leh, awˬ g'aˇ gaˬ yuˬ leh te k'ai tuˬ liˇ lawˬ chehˇ ve mehˍ. Chaw maˇ ca lawˇ taˇ yeˬ. Leh a meh taˍ te yaˇ pa taw ngaˬ hui chaw a ceh leh, oˇ hk'e te leh te k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Leh teˇ ceuˬ awˬ pon lawˇ ce a viˉ na teˇ pawˆ awˬ pon shaˉ ceh ga law a, ha leh bon hkawˇ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, hk'e te nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ yaꞈ chi k'oˆ te caˇ le dawˇ le nehˬ, ngaˬ cawˇ ve hk'e maˇ ceh te leh chiˇ baˬ leh, g'awˇ chiˇ baˬ yaꞈ kehˬ ha leh bon hkawˇ le awˬ pon le dawˇ ngawˬ leh a ceh ga tanˇ hk'e te ve teˇ g'aˇ teˇ ceh ve, ngaˬ chi ve hpehꞈ g'a tuˬ dawˇ g'a ve yaˇ oˬ. Leh awˬ nu teˇ maˇ dawˇ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ bon lawˇ ce, teˇ pawˆ pawˆ ve a viˉ na teˇ hpaˍ bawehˇ te te la, chaw yaˇ bawehˇ te ca te chaw yaˇ ca chiˇ a behˇ ve dedication hk'e te chaw teˇ hpaˍ liˇ te leh bon lawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kuˇ hpehˇ a mehˍ. Ngaˬ ve le bon te a, kuˇ a saˍ laˍ maˍ tanˇ leh saˍ laˍ kanˉ te chehˇ la mehˉ ve teˇ kaˆ kaꞈ k'ai cawˇ la yawˇ la maˍ tanˇ leh, nyi hehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˇ la mehˉ ve G'uiˬsha chiˇ a ve te gaˇ ve la leh, Liꞈ hpu nehˉ g'awˬ leh bon lawˇ lawˇ leh hk'e te leh, hk'aˬ htaˇ liˇ te a law leh awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ cawˇ la cawˇ ve, bon lawˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh chiˇ a ve teˇ ceuˬ haꞈ te viˇ gaˇ yaˇ pa taw, ga lawˇ g'uˇ yeˬ yaˇ leh, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˇ liˇ te la leh awˬ g'aˇ nehˉ pehˍ leh Liꞈ hpu awˬ g'aw law mehˍ hk'e te leh, bon lawˇ leh oˇ hk'e te te lawˇ. Chi teˇ hpaˍ Dawˇ nawˇ laˬ gaˇ liˇ hpehꞈ, maˇ dawˇ nawˇ laˬ gaˇ hpehꞈ. Hk'e liˇ September 11, 10 to the way, yehˬ pu ki nehˬ hpaˇ hk'e lo maˇ lo Plaza hpaˇ hk'e lo laˇ tuˬ, dawˇ nawˇ laˬ mehˍ leh chi hk'e taw, awˬ yanˇ yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ, hk'e te awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ leh hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ dawˇ shaˍ g'awˬ g'aˇ te cawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Na g'a shawˉ leh Laˇ huˍ suhˍ hkawˇ hpehꞈ pa taw, September 11, September 11 ve awˬ, awˬ chi ma ve horrible day mehˍ. A miˬ hiˍ Twin Tower ve hpu juˇ sheˍ leh, hk'e ma hk'oˆ yehˬ awˬ September 11 ca Kaˇlaˇ yawˇ, Kaˇlaˇ caˉ laˬ ve ve te a ve leh dawˇ nawˇ tuˬ mehˍ. Oˇ ve awˬ suhˍ shaˉ ve chi awˬ, k'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon September 11 k'awꞈ te ve. Hk'e beuꞈ, awˬ hk'e a miˬ a miˬ, bon lawˬ shaˍ leh bon maˇ ha lawˬ sheˍ law. Bon lawˬ shaˍ te leh, mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ hehˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ ha sha leh ca tawˍ fiˇ leh gaˬ leh awˬ ha sha hpehꞈ sheˍ pa taw, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ shaˉ g'a te la leh yaˇ nyi liˇ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ, September 5th awˬ hk'aw lo, 2021 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mvuh caˇ sheˍ pa taw, nawˬ sheh k'ai sheˍ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'e taw maˇ ngawˬ leh, haꞈ sha zuhꞈ maˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ juˬ, ngawˬ leh haꞈ sha chi liˇ ngaˬ hehˉ awˬ miˬ guiˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ poˆ kaꞈ kaꞈ la leh ngaˬ hehˉ biˇ sheˍ pa taw leh g'aˇ shiˍ liˇ cawˬ leh maˇ g'aˇ shiˍ liˇ cawˬ yaˇ, maˇ g'aˇ shiˍ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui ba hpehꞈ sheˍ. G'aˇ shiˍ awˬ ceuˬ continue Yeˍsuˆ ve mehˆ hpawˇ mawˬ htaˇ kaꞈ g'a k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ k'oˆ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ sheˍ. Ponˬ laˇ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ gaˬ sheˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ naw pa G'uiˬsha. Yaꞈ nyi bon lawˬ gaˇ sheˍ teˇ maˬ, shiˍ k'oˆ awˬ nyi gaˇ ve, haꞈ jaˇ sheˍ awˬ chawˇ a sheh kehˬ, yeˬ to yaˇ liˇ k'awꞈ gaˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi taˍ leh shiˍ k'oˆ awˬ nyi gaˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ luˇ ve shiˍ sheˍ, dawˇ haꞈ sheˍ pa haꞈ teˇ ceuˬ le ngaˬ hehˉ htaˇ maˇ g'a gaˬ maˇ g'a k'awꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'e le yeˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ pon, nawˬ yaˇ nawˬ tuˬ teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ hk'a pehˉ vaˇ bon laꞈ sheˍ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ shiˍ yaˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laˇ k'awꞈ vaˇ viˉ leh kanˇ paˆ geh yanˇ htaˇ yehˇ na laꞈ sheˍ, pa haꞈ mehˍ k'ai pehˉ k'ai leh, nawˬ haꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ G'uiˬsha gaˬ sheˍ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh bon yehˬ cawˇ yehˬ laˬ tuˬ nawˬ chiˇ mvuh sheˍ, opportunity g'a tuˬ awˬ pon nawˬ k'oˆ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi maˇ miˇ a liˇ shuˍ sha sheˍ awˬ ceuˬ cawˇ chehˇ sheˍ pa taw, mvuhˇ naw pa nawˬ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ sheˍ sheˍ k'awꞈ lawˬ hk'aw sheˍ shiˍ yaˇ nawˬ haꞈ kaꞈ leh, maˇ daꞈ shiˍ jawˇmawˇ yuˬ kaꞈ daꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ tawˆ leh, freedom g'a leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha nawˬ haꞈ hk'e ne nyi hk'aˇ hk'a suh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'e ne teˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ k'oˆ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ ve sheˍ. Leh Kaˇlaˇ miˇ a liˇ a meh ve COVID-19 le leh k'awꞈ taˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, hpehꞈ sheˍ yaˇ chaw liˇ suh jaˇ k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ lawˬ. Chi ve awˬ leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha bon lawˬ leh hk'e ne dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ te sheˍ leh maˇ heˆ awˬ mvuhˇ naw pa awˬ nawˬ te sheˍ leh ngaˬ yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ, I believe. Chi pa taw leh mvuhˇ naw pa-oˬ, chaw yaˇ te sheˍ ve nawˬ yuˬ hk'a g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi lo saˍ laꞈ nu hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ sheˍ bon lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ yuˬ hk'a g'a sheˍ yaˇ-oˬ, bon lawˬ hk'aˇ nawˬ na sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ te g'a sheˍ ve k'o, maˇ yuˬ hk'a hk'e hpehꞈ k'ai ve leh yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh hk'oˆ liˇ a htoꞈ g'a hpehꞈ liˇ ngaˬ hehˉ nyi ma awˬ to cuˬ a dawˇ ka leh la, nawˬ a chiˇ aꞈ leh a shaꞈ hk'e ne teˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ a yonˍ chehˇ g'a tuˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˆ tuˬ awˬ pon, continue nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ yaˇ miˇ saˍ laꞈ ma liˇ ngaˬ hui geh bon lawˬ maˍ laˇ leh yawˇ awˬ bon k'awꞈ geh sheˍ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ sheˍ. Chi pa taw yawˇ geh liˇ nawˬ shehˇ leh tanˬ leh yawˇ a leh bon hkawˇ g'a maˍ sheˍ kaꞈ peuˬ htaˇ nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ pon, k'oˆ peꞈ liˇ leh maˍ teˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ leh maˇ laiˉ chaw liˇ k'awꞈ k'oˆ g'a tuˬ yawˇ geh leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh liˇ nawˬ k'oˆ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ sheˍ. Teˇ nyi la maˇ gaˬ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ naꞈ g'aw leh yawˇ chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ pa taw liˇ nawˬ awˬ bon naꞈ viˉ leh leh nyi la maˇ gaˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ daꞈ gaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ leh shiˍ kehˬ leh gaˬ ve sheˍ leh, ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hk'awˇ sheˍ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa geh bon lawˬ hk'aw leh chiˇ aꞈ sheˍ. A meh ciˉ cawˬ ve hk'aw tanˇ heˆ shaw taˍ leh, a ve ka ti a ve a taˍ la sheˍ. A Aˬ miˉ ngaˬ teˇ hpaˍ a meh, miˬguiˬ chi htaˇ lo miˬ shiˍ kanˉ shiˍ tiˉ gaˬ ve sheˍ ngaˬ, a nyi g'a shiˍ sheˍ mehˍ. Saˍ laˍ nawˉ miˇ sha tawˇ hpehꞈ sheˍ, saˍ laˍ-oˬ k'oˆ sheˍ. Saˍ laˍ nawˉ miˇ a teˇ nyi ngaˬ la leh ngaˬ geh chehˇ ve leh saˍ laˍ ma, nawˉ miˇ, awˬ liˇ g'a ve hkuˇ sheˍ k'oˆ sheˍ. Hk'oˆ k'oˆ sheˍ naˬ hk'e ne k'oˆ g'awˇ sheˍ k'oˆ meh, awˬ ma caˇ ceˇ yawˇ k'oˆ sheˍ, nyi maˇ gaˇ te leh. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ awˬ yawˇ leh meh yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ nuˇ ve teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ teˇ hpaˍ, g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ miˇ hkuˇ chehˇ mehˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo leh, a ti chi teˇ lo teˇ maˇ awˬ miˇ hkuˇ i gaˇ ve mehˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo. Awˬ miˇ hkuˇ jaˇ ve ce ve, hpu taˇ nehˬ lo a k'oˆ gaˇ ve chaw hkiˇ a leh. Hk'e ve, a meh nyi g'awˇ yawˇ awˬ miˇ hkuˇ i gaˇ ve nyi ma teˇ g'aˇ bawˬ, a meh flooding te ve, hk'a ti chi teˇ lo a kaˉ tuˬ chehˇ mehˍ. A kaˉ tuˬ chi k'o lo tuˬ lo, ha pa ma lo mvuhˇ nyi taˇ e na, yehˬ leh, building te leh mvuhˇ hk'e taw hawˬ, a kaˉ geh leh yehˬ shawˍ htaˇ ve te ve, shawˍ miˇ nyi shawˍ soˆ ve te leh. Hk'e ve teˇ cawˇ chehˇ hk'e ve, hurricane teˇ hpaˍ, tornado teˇ hpaˍ liˇ laˇ chehˇ mehˍ hk'a ti chi teˇ lo ve nuˇ shiˍ ngawˇ ve leh. Hk'e wildfire te heh peꞈ ve, a miˬ tu chi liˇ cawˇ chehˇ mehˍ, laꞈ htaˇ cawˇ chehˇ mehˍ hk'e ne. Hk'e ve, miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'a ti chi teˇ lo, ha leh bon hkawˇ liˇ kaˇ ve sheˍ sheˍ, kaˇ sheˍ sheˍ, yehˇ maˇ na yuˬ sheˍ leh leh, yehˇ maˇ na yuˬ sheˍ leh. Chi ve science teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hinˉ chi teˇ hpaˍ ngawˇ e te htaˇ, miˬguiˬ chi ve awˬ miˇ lehˬ lehˬ yawˬ pa nyi leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hiˉ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ ve cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ. A naˍ liˇ ngawˇ lehˬ, COVID a ceh chehˇ te maˇ Delta k'awꞈ la sheˍ. A moˍ flu chi chehˇ kaˇ kaˇ ve ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ combine te leh mix te ve, le leh, a nyi hkawˇ taw naˍ tuˬ leh maˇ shiˍ sheˍ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw ngawˇ e te htaˇ teˇ ceuˬ le le a meh, a ve laꞈ hkanˉ shawˍ cawˬ yaˇ proof cawˬ cawˬ ve. Chi pa taw nyi, a sha teˇ te htaˇ a sha teˇ taiˍ g'awˇ, oˇ nyi hk'e te hiˆ gaˇ e te htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaˇ yaw yaˇ maˇ mawˬ yoˬ mehˍ. G'aˇ miˬ hk'aw lo chehˇ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ miˇ leh lehˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'a ti chi teˇ lo ha leh bon hkawˇ g'a kaˇ ve law sheˍ ce, ha leh bon hkawˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo maˇ kaˇ sheˍ teˇ kaˇ ve maˇ cawˬ, maˇ ha yuˬ sheˍ leh yehˬ stubborn hpehꞈ te leh, a hkoꞈ heh leh maˇ na yuˬ sheˍ leh, kaˇ ve yehˬ hk'aw ti chi teˇ lo ha leh bon hkawˇ. Hk'e, chi pa taw leh nyi, nyi ma awˬ hk'aw lo hiˉ hiˉ naˇ naˇ e leh, bon liˇ lawˇ chehˇ leh, shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ a. Kawˇ k'oˆ shaˍ. G'uiˬsha nawˬ ha loˍ sheˍ nyi ma leh teˇ mehˍ yawˇ nawˬ ha ngawˬ chehˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hk'a nyi ma te leh ngawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ te sheˍ cawˇ chehˇ la maˇ cawˇ la, uˉ nyi teˇ yawˇ ngawˬ chehˇ sheˍ hk'e ne. Cawˇ chehˇ ve k'o, Haˍleˍluˍyaˍ. Hk'e k'o maˇ cawˇ ve k'o, yawˇ ve ngawˬ leh bon kiˬ sheˍ sheˍ k'awꞈ chi chehˇ leh, nawˬ hk'a oˇ hk'a yawˇ hk'a dawˇ sheˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ la maˇ cawˇ la oˇ sheˍ, miˬ nyi leh teˇ yawˇ ngawˬ chehˇ sheˍ. A meh ve faˆ bawˆ yaˇ leh awˬ nuˇ ve shuˍ, oˇ te bawˆ yaˇ g'a leh, faˆ bawˆ sheˍ le, ngaˇ bawˆ sheˍ le, a htoꞈ le, k'oˍ maˍ e teˇ laꞈ sheh hk'a cawˇ leh te a, ngaˇ maˇ g'uˇ ngaˇ maˇ yuˬ, caˇ leh awˬ to maˇ hpoˆ ve a, caˇ leh a shaꞈ maˇ yehˬ yaw ve a, ngaˇ maˇ g'uˇ ngaˇ maˇ yuˬ k'oˆ a yehˬ lo k'oˆ k'ai teˇ pawˆ lehˬ, chi ve laˇ htaˇ ba hkawˇ liˇ a nyi a na sheˍ k'awꞈ ce cawˇ ve a lehˬ, jawˇmawˇ hkawˇ na k'o yehˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ oˇ peꞈ hk'aw lo, hk'e jawˇmawˇ awˬ hk'aˇ oˇ laˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, leh leh va chi teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e a nyi shaˍ tiꞈ taˍ leh a nyi ve taˍ cawˇ law k'o yaꞈ meh awˬ yanˇ chi nyi jaˇ ve leh, hkawehˇ hpehꞈ tuˬ mvuhˇ htehˇ, a htoꞈ hpehꞈ tuˬ a nyi maˇ shiˍ sheˍ pa taw a nyi, cuˇ caˇ leh nyi ma g'uˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ ha nyi, a shiˍ sheˍ a nyi ma dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ chawˇ daꞈ maˇ te shehˉ ceuˬ liˇ yawˇ g'a hpaˇ tawˆ ve lehˬ, bawˇ yaˇ leh, hk'e hkawehˇ teˇ nyi a nyi g'a mawˬ la. Oˇ hk'e a meh a nyi Oˇ ve a meh a nyi hpu tanˇ teˇ geh chehˇ a ve lehˬ, Ngaˬ hui heh taˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haˉ chi a ce yaˇ, ngaˬ heh hk'a cawˬ ce leh leh g'aˇ nawˬ ve leh hpehꞈ ce yaˇ. Nawˬ pehˇ ce teˇ hpaˍ ngaˬ heh haˉ yuˬ la leh, ngaˬ heh haˉ nawˬ naˍ a ce, nawˬ haˉ kawˆ taˍ ce yaˇ. Kehˉ a meh, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve lehˬ, bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo geh ve teˇ meh. Nyi lawˬ 41 maˬ, 241. Bon shiˍ lawˇ tuˬ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi bon shiˍ lawˇ tuˬ awˬ yanˇ, shiˍ nyi hpehꞈ ve lehˬ, chi pa taw leh 241 chi teˇ maˇ taˍ leh G'uiˬsha haꞈ yawˇ yanˇ tuˬ tuˬ shiˍ ve lehˬ, ca piˇ teˇ geh tuˬ ve lehˬ. Bon shiˍ lawˇ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, miˬguiˬ kanˇ htaˇ ngaˬ hpehꞈ taˇ shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ ve caˍ lawˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ htaˇ, ngaˬ bon lawˬ leh kawˆ dawˇ sha laˇ. Liꞈ haiˬ ngaˬ htaꞈ luˬ tuˬ teˇ htawˇ, ngaˬ bon lawˬ leh g'a ponˬ ve yoˬ. Bon shiˍ lawˇ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, bon shehˍ hpaˇ geh ngaˬ lawˬ yuˬ shaˍ. Yawˇ hteˇ cawˬ leh ka tiꞈ nyi hk'e, yawˇ geh laˇ paˍ htaꞈ bon piˇ ve, ngaˬ mehˆ k'oˆ caˇ, ngaˬ tawˇ htaꞈ na, ngaˬ bon htaꞈ cuˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ. Bon shiˍ lawˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˇ htaˇ, ngaˬ hk'a lo ve yawˇ geh lawˬ shaˍ. Bon shiˍ lawˇ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Mawˬ nawˬ yehˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, bon lawˬ ve hk'aw ngaˬ shawˍ taˇ shaˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ paˇ htaˇ k'o, co co laˇ shawˍ htaˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mawˬ miˇ maˇ g'a sheˍ htaˇ, bon lawˬ yanˇ htaˇ ngaˬ maˇ paˇ leh. A meh hkawˇ yehˬ kaꞈ ve.